Bon, swet zot la bienveni e sirtou bann dimoun ki pe ekout nou lor rezo sosio. Prinsipalman zordi, nou pou koz zis lor de size. Enn, disolision parlman ek eleksion, natirelman, e deziem, lor Chagos. Lor disolision ek eleksion ki finn anonse, mo bizin dir, lanons disolision, li finn enn soulazman pou tou Morisien. Tou dimoun santi zot soulaze. Anfin, nou konn dat ek zour de la delivrans. Anfin, dimans le 10 novam. Kont a rebour inn fini koumanse, e mo kapav dir ou, se le debi de lafin pou Pravind Jugnauth. Anfin, sa regn de terer, nepotism, koripsion, skandal pou fini. Sa eleksion la, kouma toultan nou dir, mo anvi redir li selman, li enn eleksion osi inportan ki eleksion pou lindepandans nou pei. Bann Morisien pou ena enn swa kler, kler, kler net, ant enn lekip mafiosi ki'nn konfiske Leta morisien, ki'nn konfiske nou liberte ek nou pei, e de lot kote, enn lekip ki pou donn enn nouvo depar a nou pei, kot sakenn pou ena so sans e pou tir nou, sov sa pei la. Mo lot enn zafer osi, selman an pasan, ki Pravind Jugnauth, ankor enn fwa, prinsipal zot remarke, li fer lekontrer de seki li dir. Ou rapel li ti dir, non, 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 pou ena eleksion parsiel. Nou tou ti dir. E mwa, e kamarad Paul, e Richard, e bann lezot kamarad ti pe dir, dimoun poz nou kestion, e zournalis mem inn poz nou kestion. Donk, partisip dan eleksion parsiel, nou pa pou ena sa eleksion parsiel la. Li mintenir pou ena. Ankor enn fwa, parey. Note, toultan mo dir, li pa fer seki li dir li pou fer. Lalians di Sanzman pou propoz enn program ek enn lekip ki pou permet nou pei pran nouvo depar, ki pou ena enn riptir avek lepase, pou enn meyer Lil Moris, Moris pou tou dimoun, tou Morisien. Zot, zot pena pouvwar larzan, zot pena pouvwar abi de tou bann institision, zot pena pouvwar koz manti lor MBC, ou, ou pena enn sel pouvwar, pouvwar ou vot. Mo kone, nou kone, ou pou bizin konn servi ou vot pou dir non a sa klik de mafiosi la. Bizin sanzman parski tou Morisien pe atann sa sanzman la avek inpasians. E sanzman la pou vini. Bizin sanzman parski sak Morisien, sak Morisien bizin gagn so sans viv dan sa pei la. Li bizin gagn so sans. Kouma tou dimoun. Bizin sanzman parski bann fami morisien bizin retrouv zot pouvwar dasa ki zot kone finn erode, pe kontigne ale mem la. Pou ki nou kapav fini avek baron ladrog enn fwa pou tout. Bizin sanzman pou bann Morisien, bann Morisienn kapav viv an sekirite dan zot lakaz. La ou trouve, enn dimoun rant dan enn lakaz, koup lagorz enn madam, mo krwar bal pito si mo pa tronpe. Inpansab sa bann zafer la. Ladrog tou bizin ladan la. Pe fane ladrog partou. Kot ou ale, ladrog. Personn pa, lapolis pa pe trouve mem la. Bizin sanzman pou nou regagn konfians dan nou bann institision, dan nou parlman, dan nou demokrasi. Pou ki tou Morisien kapav viv an armoni e trouv zot bienet. Bizin, dan enn fason, dir non a lamafia. Bann Morisien merit mie ki sa. Seki zot viv pandan 10 an la. Zot merit mie ki sa. Nou, dan Lalians, nou pe esey rasanble enn lekip solid, enn lekip ki ena enn vizion, enn lekip ki ena konpetans, avek lexperyans e nouvote, pou relev tou bann defi ki devan nou, e ena defi. Biento nou pou prezant nou lekip ki pou permet enn nouvo depar pou nou pei. Pou enn vre riptir avek lepase sa. Pou enn meyer Moris pou nou tous. Nou pou prezant osi natirelman nou program e anons bann mezir. Lapopilasion deza konn enn parti nou program, nou deza pibliye. Nou pou ena enn nouvo, nou pou dir bann Morisien ankor plis seki Morisien pe atann, zot pou trouve dan nou program. Ena exakteman 5 semenn avan nou pei al vote le 10 novam. 5 semenn pou desid lavenir nou pei, pou nou desid lavenir bann zenn e lavenir bann zenerasion fitir ki pe vini. 5 semenn. Mo swete, nou tou swete, ki enn kanpagn prop, kiltive, ki enn eleksion free and fair. Mo bizin dir, an tout fransiz, mo pa fer konfians ditou ladverser. Nou tou konn metod MSM. Nou tou kone. Money politics, laparey Deta, kouma mo dir, serviter, avek bann taper. Zordi, taper ansam ek lapolis, tonton makout, anpes dimoun exprim zot. MBC, mo donn enn warning MBC. Li ena enn obligasion par lalwa de fair play pandan kanpagn. Li ena enn obligasion det inparsial. Nou pou vey li bien. Tou seki nou dimann li, se et inparsial e fer so travay kouma MBC Act dir li bizin fer. Mo demann komiser de polis osi, li bizin pran so responsabilite, li enn pos konstitisionel li. Li bizin asire ki Morisien kapav vote dan trankilite. Pa les bann violans ki ena pou fer, mo sir. Parski nou konn sistem MSM. Mo kone Pravind Jugnauth dezespere. Li pou fer tou kalite, li pou zet labou lor nou. Li koumanse dayer, fake news. Li pou servi lintelizans artifisiel. Mo'nn deza dir, ena enn konpagni Dubai ki fini parey. Li pou imit mo lavwa, mo tann dir, mo sir laba pou li osi. Li pou fer bann video, fos video, tousala pou ena la. Mwa, mo demann lapopilasion, pa tom dan zot bases. Mwa, mo pena okenn lintansion, mo sir nou tou parey, nou pena okenn lintansion tom dan bases, fer bann atak personel, sa pa nou sistem sa. Nou pou koz lor politik ki nou pou propoze pou vre sanzman vini dan Moris. Sa ki nou pou fer. Mo demann bann Morisien, pa les zot intimide. Nou bizin res vizilan e disipline. Zot pou fer tou la pou sov zot lapo. Zot tou kone ki fer. Me mwa, mo ena konfians dan bann Morisien pou ki konn fer ladiferans ant sa bann vwayou la ek nou. Nou bizin rasanble otour lekip ki inkarn lespwar pou sov nou pei. Sa ki nou bizin. Lalians di Sanzman inkarn sa lespwar la. Kouma mo dir, enn vre riptir avek lepase, e nou le, nou fer sa dan serenite, hein. Pa avek vanzans, non. Fer nou konfians. Nou le merit zot konfians. Sanzman pe vini dan 5 semenn. Boukou Morisienn, Morisien finn fini deside sa. Pa sa ti kanpagn la ki fer zot sanz lide la. Parski zot kone ki zot viv pandan 10 an la, zot kone ki zot pase zot. Zot kone ki nou lekonomi azenou. Zot kone ki pena meritokrasi. Zot kone ki pena okenn perspektiv pou bann zenn zordi. Samem zot pe emigre. E bann bizin sanzman parski Morisien oule enn sosiete kot so fami kapav viv lib. Lib osi de baron ladrog ki partou zordi. Zot bizin kapav viv an sekirite. San per ki omilie lanwit ou trouv trwa bann lapolis vini aret ou lor fos sarz. Met bann zafer dan ou lakaz. Tousala bizin arete. Zot kone zot pase ladan. Akoz sa, mo dir laklos depar finn fini sone. Biento laklos pou delivrans de lil Moris ek bann Morisien, Morisienn pou sone. MSM ek so bann akolit ena pouvwar larzan, ou ena pouvwar vot. Nou kone ou pou konn servi ou vot, me sa bann zafer inportan, pa diviz vot. Tousala pou ena la, lor kominote, lor etsetera, etsetera. Non, fode vot blok pou nou gagn vre sanzman e met sa bann mafia la dan lapoubel de listwar enn fwa pou tout. Sa mo lapel a bann Morisien. An pasan, mo nek dir enn kout, petet mo azout sa la, rezistans ek alternativ, sitiasion. Nou finn ariv bien lwin dan nou lakour, bien lwin. Sel ti makadam, koumadir, ena se trwaziem kandida ki Rezistans Alternativ swete, ki e mwa e Paul, nou osi nou swete. Mo bizin dir, toultan nou dir sa. Me selman, ena boukou difikilte, nou pe seye. Mo trouv Rezistans Alternativ inn dir ki zot pou atann ziska merkredi. Me nou atann osi, nou pe kontigne seye, nou pou kontigne seye, e nou swete ki nou reysi. Nou pou finaliz osi, nou lalis kandida preske finalize, an mazorite, me li pou termine la. Enn dernie zafer, mo dir la, koz nou pe koz eleksion, nou pou rod enn randevou avek Electoral Commission, parski nou le konn zot stand rapor le Electoral Commissioner, Irfan Rahman, li dir, par exanp, same day counting out. Li donn bann rezon ki fer pa kapav. Mo bizin dir, tou Morisien an faver same day counting la. Nou bizin get enn kout, me li ti fer enn seri de rekomandasion dan so rapor. Me sa, nou le koz ek Electoral Commission pou gete ki pou ena, ki pa pou ena. E mo fer enn lapel a Electoral Commission. Fode pa met bann dimoun ki ena parti pri kouma returning officer. Bann dimoun ki bias, fode pa mete. Bizin evit bann returning officer ki ti kontroverse lafwa dernier. Bizin evite, parski nou, nou pe rod enn eleksion ki tou al korek. Kouma dan tou demokrasi, bizin ena, pa koumans met bann dimoun ki bias dan bann plas. Bizin bann dimoun indepandan ki bizin mete la. Ki fer zot travay, ki konn fer zot travay. Kan mo dir de trwa mo lor Chagos. Dabor, li bon ki Angle ek Amerikin inn rekonet anfin nou souverennte lor Chagos. Parmi nou pe tap lestoma, koumadir se enn gran viktwar. Non selman li pe rod reekrir listwar, kouma touzour, hein, pran dra lor li, me li telman naif, mo sagrin pou dir sa, li telman naif ki li pa realize ki Angle finn roul li dan lafarinn. Mo pou dir ou kifer. Mo premie obzervasion. Zame dan mo lavi, zame mo'nn trouve osi, mo'nn etidie international law, o LSE, zame mo'nn trouv okenn plas, de pei sign enn akor politik an katimini, dan lopasite total, lavey enn eleksion. Zame. Ou al lir lalwa internasional, ou pa pou trouve. Pena okenn kes, mo pa'nn trouve mwa, antouka. E mo ti ena gran gran avoka ki ti bann profeser, inkli Brownlee. Mo pa'nn trouve sa. Pir, le special envoy de Sir Keir Starmer, Premie Minis Angle, e osi le minis Zafer Etranzer, Lammy, Jonathan Powell e Lammy, zot vinn dir ki zot rod sign sa lakor politik la parski eleksion zeneral ti iminan. Ou kone ki sa ve dir sa? Mo trouv sa inpansab. Mo pa sirpri selman ek Angle, me inpansab ki enn pei etranze pou formil so politik etranzer pou ed enn gouvernman etranze sortan zis avan enn eleksion parski kone li pe al gagn bate. Ou deza trouve, ou kone ki sa ve dir sa? Mo trouv sa skandale. Kont tou bann reg de konvansion e konvansion diplomatik. Li kont tou. Du jamais vu dans la diplomatie internationale. E Pravind Jugnauth, an tout naivite, mo sir ou, li pa'nn mem realize ki Angle inn fer ar li la. E ar nou, malerezman, li koz lor nou drwa, lor nou behalf, li. Angle kone ki Pravind Jugnauth pa konpran gran soz. Krwar li pa kone, li kone, zot kone, li enn naif, li dezespere la pou anons kiksoz. Alor, zot inn trouv enn astis pou anbobinn li, e li rant ladan. Avek so de lipie, li rant ladan net. Les mo explik bann Morisien ek bann Morisienn, ek bann Chagosien egalman, seki Angle inn resi fer la. Bann Angle ti dan enn pozision legal preker apre lavi konsiltatif de Lakour Internasional de la Zistis. Ki finn trouve, hein, zot lokipasion de Chagos ilegal. Parey kouma le Marine Protected Area, kan mwa mo ti amenn zot lakour, zot ti rod deklar Marine Protected Area, li dir non, se Moris ki le coastal state, pa zot. E zot inn perdi ladan. Me la ki zot inn fer? Zot inn trouve ki zot devan zot, ena enn baba dan politik. E li dezespere li, pou li res o pouvwar. Alor zot finn sed souverennte, rekonet souverennte lor Diego, me toutswit apre, Pravind Jugnauth sed nou drwa souvrin lor Diego pou 99 an, dan enn premie tan, e renouvlab ankor 99 an. Ou kone ki sa ve dir? Nou premie lakor, li ti dire pou 50 an, setadir ziska 2016. Deziem lakor ti dire pou 20 an, ziska 2036 la. 2036, li ti dire ziska sa. Avek sa nouvo lakor la, Angle pou ena tou drwa souvrin lor Chagos pandan ziska 2123. Lor Diego. E renouvlab. Ziska pou preske 200 an, hein. Sa ve dir, mo panse ni mwa, ni Paul, ni personn pa pou la. Eski Morisien realize kisa ki Pravind Jugnauth inn fer? Se enn sell out. Sa ki apel enn sell out. Zot finn rekonet souverennte de Moris lor Diego, me zot repran li toutswit pou pa 20 an, pou preske 200 an. 200 an. Wi, mo anvi ilistre li, pou donn Morisien enn lide ki zot fer exakteman. Li parey, ou va dir, enn squatter, li kraz ou laport, li rant dan ou lakaz, li met lakle, li met ou fami deor, li met ou zanfan deor, li fer, ou va dir, lakaz la pou li, li pe squat li. E kan ou dir li sorti, li refiz sorti. Li dir, "Oh non, non, li pa pou sorti." Propriyeter lakaz esey tou le mwayin, pa kapav met li deor. Ki li fer? Li al lakour. Li al lakour. Finalman, lakour donn li rezon. Lakour dir li, ou bizin sorti e retourn lakaz propriyeter. Seki inn arive la. Me finalman, propriyeter la, li resi gagn zizman lakour, ki dir ki squatter pe okip so lakaz ilegalman, e li bizin retourn so lakaz a propriyeter. Propriyeter la bien kontan, tap lestoma, me ki li fer? Li redonn squatter la lakle so lakaz, li dir li, "Bon, aster to kapav res pou 200 an." Me mwa, to demann ti lamone. Me pran lakaz pou 200 an. Li al lakour, apre get ki li fer. Se enn sell out, kouma mo dir taler la. Se enn sell out. Angle ti trouv li dan enn, aster, zordi, li trouv li dan enn meyer pozision ki avan la, hein. Meyer, pena nanye pli bon pou li la. Li kapav exers drwa souvrin lor Diego pou 99 an, renouvlab a la demann des Anglais pou enn lot 99 an. Parski gouvernman morisien ofer inn sed so drwa souvrin. Ofer, kone ki inn arive la? Pravind Jugnauth pa realize, kouma pe dir sell out, pe bien servi le mo. Li pa pe realize, li pe rann legal seki bann ziz dan Kour Internasional de Zistis inn deklar ilegal, li repran sa, li donn zot li. Sa ki li fer. Dan sa lakour la, bann Angle, bann Amerikin, sorti gagnan, gran gagnan, pa kapav pli bon ki sa la. Enn konba ki inn amene pandan de deseni, mo fer ou rapel. Inn redwir a nean zordi, inn tom dan dilo. Aster bann Angle dan enn meyer pozision ki zame. E pou tre lontan, dan meyer pozision, 200 an. Mo trouv sa inpardonab, seki Angle finn amenn, naif kouma li ete, Pravind Jugnauth an bato. Zot kone, e zot dir, zot kone eleksion pre, bizin fer vit, iminan, le mo zot inn servi, e bizin fer vit, parski zot kone li dezespere, e la, zot gagn sek pli meyer deal ki sa pa kapav gagne. Dayer, mo trouv enn gran zournalis, enn profeser dan Exeter University, Blagden, li ena enn zoli bout lor la. Si zot kapav lir li, zot lir li. Li bien, bien explike ki, kone ki li dir, li dir, there is a, mo sit li, there is a significant detail dot at the end. The UK has a right to extend the lease on Diego Garcia after 99 years. Tann bien la. UK has the right. So the UK seems to have carved out an indefinite sovereign base area akin to Cyprus, albeit under the symbolic Mauritian sovereignty. Pou apel enn sek, pou kapav kouyonn dimoun. Sa ki zot fer. E, ofet, Pravind Jugnauth inn vann Diego. Avan pa ti ena vann, nou ti enn koloni avan. Aster, linn sed nou drwa souvrin de Diego pou larzan. Si sa pa apel enn vant, ki apele? Ou donn kiksoz pou larzan. Enn vant. Mwa, mo trouv sa, mo dir zot fran, se enn akt de haute trahison ki linn fer anver Leta morisien ek bann Morisien, ek bann Morisienn. Enn haute trahison. Parey kouma li ti fer ek double taxation avoidance treaty avek Lenn. Lenn ti seye sa ar mwa. Mo dir non, pa pran sa kas la, mwa, mo les lindistri la vinn pli florisant. Li inn aksepte kas la, li vann nou. Al gete ki pe arive zordi dan offshore. Parey, li rapel mwa seki inn arive dan Lirlann. Ou kone li pa lir. Kan Lirlann ti pe koz so lindepandans, al gete, al get listwar. Mwa, mo ti pou konsey li lir, parski ki De Valera inn fer. Collins fer mem zafer, pa exakteman mem zafer. Me li vann. Samem ki separ enn bout de Lirlann. Rapel ki De Valera ti fer ar li, hein? Al rode, zot pou trouve. Ki De Valera ti fer ek Collins. Sa mo dir li, kontign tap lestoma, se enn akt de haute trahison, enn sell-out. Linn resi fer enn squatter vinn propriyeter. Sa ki linn fer la, pou plis ki 200 an. Donk, vwala seki mo ti ena pou dir, mo pa le al pli lwin ki sa.